гьединго ракӀалдаго гьечӀел нагагьал балагьалги руго гӀемерлъун. Гьединаб мехалъ нилъ руссине ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннаталде. Кин аварагас гьабулеб букӀараб ва кин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьарулеб букӀарабали. Щайгурелъул цо бакӀалдасан бачӀинзе рес бугеб балагь тӀаде бачӀараб мехалъ, гъоб къабул гьабизеги, гъолда дандчӀвай гьабизеги бигьаяб букӀуна. Амма ракӀалдаго гьечӀеб бакӀалдасан тохлъукьего цо нагагьаб балагь бачӀараб заманалъ, гъолъ хӀакъикъаталда чанги-чанги чи, нилъер мацӀалда абуланиха, лопаткабазда лъола чи, гӀодокаро тӀаде вахъунареб хӀалалъ. Гъодинаб нагагьаб балагьалдасан цӀунун рукӀинзе нилъеда аварагас малъун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабизе дугӀаби. Имам АхӀмадица, Абу Давудица ва Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من قال: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم». Гьале гьал рехсарал рагӀаби жинца абурав, азул магӀна щиб? Дица байбихьула Аллагьасул цӀаралдалъун. Гьеб Аллагьасул цӀаргун байбихьанани, гьеб цӀаргун байбихьигун цадахъ, зоба-ракьалда сунцаниги къварилъи гьабулареб, гьеб кинабго Аллагьасда лъалеб, кинабго Аллагьасда рагӀулеб, гьел рагӀаби къаси абунани лъабго нухалъ, لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح. Гьесде тӀаде бачӀинаро ракӀалда гьечӀеб нагагьаб балагь, радал вахъинегӀан, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات», гьелго рагӀаби абунани, нахъеги абулеб буго: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم». ГӀемер захӀматаб жо гуро лъазабизе. Лъабго нухалъ гьел рагӀаби къаси абунани, радал абунани, къасилъизегӀанги, «لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي», абулеб буго аварагас, ракӀалда гьечӀеб нагагьаб балагь гьесде тӀаде бачӀинаро къасилъизегӀан. Жакъа нилъер заманалъ гьеб жо щинав чияс тӀаде босун лъазеги гьабизе ккараб дугӀаги буго, диналъул вацал. РакӀалда гьечӀеб балагьал гӀемерлъун руго, кутакалда гӀемерлъун руго. Цинги гьелдасан гьел рагӀаби абун тун хадусала, цӀуниялъул хӀакъалъулъ цо гьадинаб къиса буго, нахъеги гьеб буго жиб бицараб Абу Давудицаги Тирмизиясги. Абан бин ГӀусман абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, гьас бицунеб буго, ГӀусман асхӀабасдасан, радияллагьу гӀангьу, ГӀусман асхӀабас абунила, аварагас абунин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьале нилъеца рехсарал гъоб дугӀа, «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء», гьагъаб дугӀа абунин аварагасин абунила ГӀусман асхӀабас абулеб буго Абан абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу. Гьеб жо абунани лъабго нухалъ радал къасилъизегӀан нагагьаб балагь бачӀунаро. Гьел рагӀаби абунани къаси лъабго нухалъ радаллъизегӀан нагагьаб балагь тӀаде бачӀунаро. Гьаб хӀадис бицарав гьав Абан бин ГӀусман цо къоялъ унтанила фалиж унтиялъ, ай паралич. Цо бутӀа черхалъул гъосул собун букӀанила. Гьанже гьаб хӀадис гьав Абаница бицунеб мехалъ, аскӀов вукӀарав, гьанже жакъа гьав унтун вихьарав цоги сахӀабияс асухъ балагьун гӀажаиблъи гьабун, асухъ балагьун гӀажаиблъи гьабун, асде балагьи даим гьабулеб гьав Абанида бихьараб заманалъ, гьас гьикъулеб буго гьасда: «ما لك تنظر إلي؟» Мун гьеб хӀалалъ щайила жиндихъ балагьулев вугев? Хадуги абулеб буго: «فوالله ما كذبت على عثمان», АллагьасгӀаги, дица ГӀусман асхӀабасде гьереси гӀунтӀизабичӀо. Аллагьасги ГӀусман асхӀабасги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьереси гӀунтӀизабичӀо гьаб хӀадис бицунаго. Кинниги жакъа радал дун цо ккараб пуланаб ишалъ ццинги бахъун, жинда гьаб рехсараб дугӀа гьабизе кӀочана. Гьагъаб дугӀа гьабичӀого хутӀараб заманалъ живги унтанила абун. Абулеб буго ас. Гьединго цоги риваят буго гьаб хӀадисалъул: «ولكني لم أقله يومئذ ليمضي الله علي قدره». Киннигила жакъад радал дихъа гъоб дугӀа гьабичӀого хутӀанила, дида гъоб дугӀа Аллагьас кӀоченабунила, щай Аллагьас къадар, жиндирго къадар, хъвараб къадар билълъинабизе. Гъоб дугӀа абунани, гьабунани, цӀунилин аварагас къотӀи кьун бугелъул, гьанже гъоб Аллагьасул хӀукму-къадар билълъине ккеларищ? жинда Аллагьас гъоб дугӀа кӀочине гьабуна ва живги унтанила абун. Ва гьединго Муслимица бицараб хӀадисалда, цо пуланав чи вачӀунев вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва абулев: «Я Расулаллагь, я Бичасул Расул, нолъ къаси дида гӀакърабалъ хӀанчӀана». Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Амма лав къулта хӀина амсайта», дуца къаси абун букӀараб анани: «АгӀузу бикалиматиллагьи таммати мин шарри ма халакъа лам ятадуррака». Гьале гьал рагӀаби дуца абун рукӀарал анила, дузе щибниги жо зарал гьабизе букӀинчӀила абун. Гьединал ва гьелда релълъарал цоги-цогиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дугӀаби руго, хириял диналъул вацал. Гьаб нилъер заманалъ нагагьал балагьалги цӀакъ кутакалда гӀемерлъун руго. Нилъ гьеб мехалъ руссине ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннаталде. Киндай аварагас гьабулеб букӀараб, киндай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарулеб букӀараб абун.